Mang'ana agotoikera korwa ase enyomba ye ria ye Senate nigo omoseneta omochore omosubati omosike Essie Okinyuri arure amagomba aye bene gochia ase eamate na abakenya bonsi ase ogosiria omweshimiwa Catherine Nyamato oyio orenge esegete enene ase abakenya bonsi anene ase abasubati korwa ase orogongo rwa Gusii. Oteba abarai buna abwo nabo bagerete buna ere omonyene gwesoanani na siasa. Abagusii baminto mwensi ase mwabeta, abake na abanene, tiga ng'ire ribaga eri korwa amagomba ane, amo neng'ora enene ase egesaku kia Mwanyagetinge, ebiombe ao ao bi'ogosegeta oborai bwa abang'ina, aanene mono ekiombe kia maendeleo ya wanawake, ase ende omobwatani, eamate, abairi amo na abasani be ching'encho ao ao ase okomosiria omosike omong'ina Catherine Nyamato. Ogosira kw'omong'ina Nyamato kwabeire ogoakwa okonene ase oborai bwa abang'ina ime ya Gusii yaito amo na Kenya engima. Egekogera inche buna nakina iga goika ngase oborai, nigo narenge gosoma amang'ana amange amaya, amo na omokia omonene omong'ina Nyamato abegete ase ogosegeta oborai bwa abang'ina ime ya Kenya amo na Gusii yaito. Eri kobeka abang'ina ase emesa ya oborai goika abange babo bagasoa siasa, bagachorwa gochia bunge na gokinia amagenderero amange ase omwana omonyaroka ase ogosegeta chisemi egati ya amagenderero ande amange. Nigo nkomoinyora omosike Nyamato buna oyomo bwa abang'ina abatang'ani ime ya Kenya korwanera oborai bwa abang'ina chingaki achorete koba omonyakerogo bwa ekiombe kia maendeleo ya wanawake ime ya Kenya. Ase anyarete koba gakobwaterana na abarai bande abasubati, koigereria eng'ana ya ogosegeta abang'ina goesokia ase obonge, korwanera ebirogo bia egesiasa, erio abasubati nabarabwo banyore ribaga ria bene, gochorwa ase ogoakerwa chikura, erio korenta amagenderero ase ense yaito. Komenta nayo, inche buna omorai omoke ngokina bono namosiririe omonto bwa eng'encho mono, oyio orenge omosemi omuya bwa oborai amo na ekiorokererio ekiya ase abarai abang'ina ime ya Mwanyagetinge amo na Kenya. Eng'ora enene ase egesaku kia Mwanyagetinge, oborai bwa abang'ina ime ya Gusii na Kenya engima, naboigo eng'ora enene ase eamate ya Nyagosira omosike Nyamato. Inche kobwane nigo nabeire kingosoma amaya amange omong'ina Nyamato arentete ase oborai bwa abang'ina korwa narenge esukuru. Egento nainche giansegetete gosoa siasa, eri kobwaterana na abarai bande korenta amagenderero ime ya Gusii yaito amo na Kenya. Intwe buna ekiombe kia maendeleo ya wanawake twanyorire ogoakwa okonene ase ogosirerigwa omonyangongo oito Catherine Nyamato, onyarete koraa ekiombe giaito ase omokia amo na amasikani amanene. Naboigo ogosira kwaye gwatigire eriansa rinene ase oborai bwa abang'ina ime ya Gusii amo na Kenya engima.